Egomborora ya Kicuzi negambwa kuba niyo ekirizeyo kugira abantu abaine obubonero bw'endwara y'akakonko omu disiturikiti ey'Ibanda. Omwaka gumwe oguhingwire, ripooti y'abashaho ahari Ruhoko Health Centre 4 neyoreka ngu aha bantu 1032 abakyebeirwe, 64 bakoreka obubonero bw'endwara y'akakonko kandi 83 bakashangwa baine endwara egi. Ibanda twine ekizibu ky'amaani ky'oburwaire bw'akakonko narishi oburwaire bwa TB bukiri ahaiguru kandi nibugyenda nibukirakira n'omu bicwekacweka. Ebicweka ebi tushangiremu oburwaire bwingi ni nk'ekicweka ky'omu rushozi Kicuzi oburwaire bukiri ahaiguru. Omuri abo twa presuminga, opresuminga n'ogwo ou turikureeba ngu ainemu nk'obubonero bwaki? Obwa TB, abantu 64. Omuri abo 64 twashanga abantu 83 boona bakozire ki? Baine TB. Kandi nza kukugambira abantu 64 na presumption rate nk'ekiri a bit low, is around 46%. Okweyongyera kw'endwara egi nikwegyekyerera emiturire mbi y'abantu omu byaro ahu endwara egi eyeyongyeire. Ekirikureeta TB y'akanyokwe ni abantu embeera ei barikutuuramu kandi n'obutarahuka kuza kukyebeza abakushaasha. Abantu nibarashosha munonga nibakira kushutama omu nanka munonga abashaija bakushutama hamwe kunywa akashera kaabo kandi bashigiremu nk'omuntu akushasha ataragwize atakyebiize hataturira n'abandi. We rdc Godfrey Mbetegyereize aha kwakiira ekyoma eki arabwire abashaho okukora emirimo yaabo omu miringo ey'obukugu. Profession yanyu imwe abashaho eri very very humble and complicated. Okuhandoringa abantu timuzaano. Abantu basiimwa. Kwonka at least kora eki oshoboire kandi okore. Omu bantu abu turikwenda kukyebera munonga munonga, first eky'okubanza waiza omu irwariro buri omwe ashemereire kukora ki? Kufuna eki bashemereire kumuteera ekishushani bakukozesa akooma aka. Kwonka omu bantu abu turikwenda ngu tutakamisinga nari tutakayeka, number one n'omuntu weena orikumanya ngu aine akahuka ka siriimu. Omuntu yaarwire akahuka ka siriimu, ladies and gentlemen, you must have an x-ray at least once a year. Ekyoma eki twatunga eki minisitule ya health etuhaire nikibarwa omu miriyoni zirikuhika 25 eza Uganda kandi nabwo baturaganiise okutuheereza akamotoka akaraabe nikakitambuza. Omu mwaka gw'enkumi ibiri abiri n'eshatu, Minisitule y'eby'amagara omu Uganda ekashohoza ekihandiiko kirikworeka oku abantu obucweka munaana n'obutonyezi mushanju ahari kikumi baitsirwe endwara ey'akakonko. Gashakwa Timothy Mushaba omuri Ibanda.